RVA a ngai thuzui u le naute, tuni Pasian thu i lungngaih dingin ah Marku a lian 1, a neu 21 pan 28na hi. Topa Jesu in dawi a lut mi khat a hawlkhiatsakna hi. Tuni i lungngaih dingin ah Lai Siangtho sungah gam nih kimu thei hi. Pasian gam le Satan gam ci-in ah gam nih kimu thei hi. Pasian gam i cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah dawi a mat mite a hawlkhiatsakna hi a, Satan gam i cih ciangin ah dawi in a mat mite, tuate gam nih tuni gam thu nam nih i za kha ding hi. Tuni in ah Topa Jesu Kapernaum khua ah kikhopna in ah thu a gen laitakin mi tampi takin Topa Jesu thu a ngai uh hi. Tua sung pana khangno khat zong thu a ngai hi. Topa Jesu in ah thuneihna tawh thu a gen tak ciangin ah, Lai Siangtho bulphuh a thuneihna tawh thu a gen tak ciangin ah, tua dawi a lut mi in ah Topa Jesu thu a gen a zak tak ciangin ah om zo nawn lo hi. Tua hi panin, Nazareth mi Jesu aw, kote bangci nuam na hi hiam? Kote susia dingin hong pai na hi hiam? Nang kua na hi hiam ci kong thei hi, a ci hi. Tua ahih manin ah eite nisim i nuntakna ah ei i pumpi sungah khanin om thei hiam, om thei lo hiam ci-in ah kitel pakpak thei lo hi. Nisim i nuntakna kikhawm mah, Siangtho Pumpi sang mah, Sacramentute sang den mah, ahi hangin ah i theih loh hun kawmkal a khaninte i pumpi sungah om thei hi, khaninten hong man thei hi. Ahi hangin ah tuni i lungngaih dingin ah Topa Jesu in ah khaninte a hawlkhiatna hi. Khaninte i cih tak ciangin ah ei i pumpi sungah dawi a lut hi lo in ah, khat veivei ciangin mawhna sungah i omte zong, tuate pen dawi in a sepna, ei mahmah in mawhnate paikhia zo lo a, mawhnate i itna hanga i sem thuahthuah hi. Tua ahih manin ah tuate zong khaninte nasepna kici thei hi. Dawi in a sepna kici thei hi. A pat tungin en thei lo ding hi. Ahi hangin ah Lai Siangtho limtaka i sim tak ciang, i kikhopnate, Missa biakpiakna lungngai taka i kikhop tak ciangin ah i sungah khaninte om hiam, om lo hiam ci-in ah kithei ding hi. Tua ahih manin tuni mawhna i bawlna lungsim, eite mite i huh loh nadinga lungsimte hong om thei hi. Tuate zong khaninte in a sepna mah, eite lawbah ci-a a kisam mite in i huh thei lote, tuate zong khaninte in a sepna mah hi ci kithei thei hi. Nisim i nuntakna ah khaninte in a sepna, eite mawhnate i bawlnop lungsimte nisima kinei hi. Ahi hangin ah eite mihing i cih mah bangin ah thakhat thu in eite a vekpi-a siangtho thei lo pah hi. Ahi hangin ah Pasian in hong deihna ah vantunga om na Pa uh a siangtho mah bangin note zong a siangtho dingin na hanciam un a cih mah bangin ah eite zong nisim i nuntakna ah siangthona i ngah nadingin ah kihanciam hi. Khuavak omna ah khuamialnate om thei lo a, siangthona mun, a siangthona munah khaninte a siangtho lote om thei lo hi. Tua hi mah bangin ah nisim i nuntakna ah eite a siangtho dinga i hanciam hiam? I lungsimte Missa biakpiakna i kah tak ciangin ah lungsim takpi tawh kikhial nuam, hih mawhnate pana mawhnate bawl nawn lo, a siangtho lamah zuan ding hi ci-in ah i hanciam hiam? Pasian ading lampi i honsak hiam? Hi kei leh eite mawhna sunga bek lungnuam taka, mawhna pen mawhna sa lo a lungnuam taka mawhna sunga bek i om hiam ci-in ah tuni i ngaihsun ding kong deih hi. Tua ahih manin ah Pasian tawh i kimuh taktak ciangin ah, Kha Siangtho in i lungsim hong linglawng tak ciangin ah eite kikhial ding bek tham lo in ah i nuntakna a thakin hong suak kik ding hi. I nuntakna Pasian in hong lawng tak ciangin ah ei mahmah zong kikhelna lungsim hong kinei a, ei mahmah zong kikhel nopna lungsim i puak ding kisam hi. Tua mah bangin ah a lianbel siampipa in Evangelii Gaudium ah bang at hiam cih leh, tuni in ah Topa kiangah i gen ding kisam hi. Topa aw, kei le kei ka kikhem kha hi. Na tampi tak, mun tampi tak, mawhna tampi tak ka bawlna hangin ah na itna ka nilkhia kha hi. Ahi hangin ah tuni a thakin itna hong pia kik in. Tuni a thakin i kiciamnate hong khauhsak kik in, hong siangthosak kik in. Topa aw, nang kong deih hi. A thakin ah hong honkhia kik in. Nang i mawhmaina, nang i itna sungah kei i nuntakna a thakin hong sang kik in. Ci-in ah a lian bel siampipa in ah Evangelii Gaudium sungah a at hi. Tua mah bangin ah Pasian in ah eite mawhmaina hong pia dingin ah cikmah hunin cim ngei lo hi. Pasian sungah mawhmaina om hi. Eite in ah Pasian itna kizong kha lo hi. Pasian itna i zot ding zong en hamsasa hi. Kitawl mahmah kisa hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah bangzah vei mawhmaina pia ding ci-in ah Peter in a dot tak ciangin ah Topa Jesu in 77 vei. Tua mah bangin ah Topa in ah eite mawhmaina hong pia dingin ah hong ngak den a, mawhmaina hong pia den ding hong ngak den hi. Tua mah bangin ah mawhna khialnate hi khaninte nasepnate tawh i thuak tak ciangin ah Pasian kiangah zuan kik a, Pasian kiangah mawhmaina i ngen kik dingin hanciam ciat ni. Pasian itna sungah i nuntakna nuntak ciat ni. Nisim nisim in ah Pasian in eite hih khaninte i nasepna sung pana hong honkhia den hi. Tua mah bangin tuni Topa Jesu in ah hih naupang khanin a lut a hotsak khiatna in ah, "Pau kei inla amah sung pan paikhia in," a cih mah bangin ah eite zong ei i nuntakna hong susia thei khaninte ahi zongin Pasian in ei a dingin ah i thungetna, misa biakpiakna, thungetnate, i innkuan sungah i kikhinnate in ah eite khaninte tawh hong kipelhsak hi. Vantungah om thu i ngen tak ciang zong zehnate pan hong honkhia in ci-in ah in thu ngen den hi. Tua mah bangin ah ei Catholic thuzuite in ah khaninte ei sungah, i pumpi sungah a lut ding hamsa mahmah hi. En mi siangthote bel a in thu ngen, Tonu Maria bel a in thu ngen, misa biakpiakna kikhawm, mawhsutna sacramentute in sang den. Tua mah bangin ah Pasian itna sungah i nuntakna ap ciat ni ci-in ah tuni kong hanthawn nuam hi.